Je veux dire aux personnes qui n'ont pas voté pour le président Alpha Condé, le président demande tout le monde de venir travailler avec lui. Moi, je vous conseille en tant que sœur, en tant que Guinéenne, en tant que parent, le pouvoir, c'est Dieu qui donne. Venez, ne perdez plus votre temps derrière cette opposition qui n'a pas d'avenir. UFDG, c'est un parti qui n'a pas d'avenir. UFDG, c'est un parti qui va conduire ses militants dans l'erreur. Je me rappelle en 2007, l'ami de mon père a dit à mon père, Elhadj, tu as fatigué ta communauté. Cellou Dalein, c'est comme le truc avec quoi on pêche les poissons là. Il dit, le filet là. Il dit, c'est comme tu prenais de l'eau pour mettre dans ce filet. Donc, Cellou, c'est pas une bonne personne. Cellou ne va pas être président dans ce pays. Il a dit ça à mon père en 2007. Il a dit, tu as fatigué ta communauté. Et je vous dis aujourd'hui, c'est la vérité. Nous, les personnes qui ont voté pour nous, on vous dit merci. Les personnes qui n'ont pas voté, on vous tend la main. Venez travailler avec nous. Je vous dis aujourd'hui, faut pas aimer quelqu'un plus que toi, ta personne. La seule personne qu'on doit aimer plus que nous, notre personne, c'est qui ? C'est le prophète Mohammed, paix et salut sur lui. Il faut voir ton intérêt. Regarde ton intérêt. Arrêtez de rester dans l'idée de mensonge. Cellou ne veut, il va seulement vous manipuler, vous mentir encore. Il avait dit la Cour constitutionnelle, c'est validé. Et après ça, il va dire qu'il va faire recours à la CEDEAO. Ah, pardon, après, il va faire aussi recours, je ne sais où, un faux débat juste pour mettre miel dans vos oreilles, mettre beurre ici et mayonnaise. Ouvrez vos yeux. Cellou, c'est un faux opposant. Cellou, c'est un ethno. Cellou a travaillé longtemps dans cette administration. Donc, le peuple de Guinée lui connaît. Il ne vaut rien. Cellou ne peut pas faire quelque chose. Tout ce que Cellou Dalein peut donner à ses militants, c'est la prison. Bastonnade entre eux là-bas. Prendre des armes, donner aux enfants d'autrui, se tuer entre eux là-bas. Libérez-vous de Cellou Dalein, c'est pas un prophète. Cellou wonaa on prophète. Tertee Cellou, Cellou ko waawani on, onon militant ɓe makko ɓen, ko kaso e piyeede e wareede, ko ɗum. Yiɗee hoore mon. Tagaaɗo gooto pettuɗo ɗon yiɗude ɓurnon hoore mon ko Nulaaɗo makko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Si feƴƴi, min miɗo yiɗi Alpha Condé goy, kono hoore an si hewtii ɗon, ko hoore an no ɓurani lan Alpha Condé. Hoore an min Fatou Ŋeeloy, si hewtii, hoore an no ɓurani lan Alpha Condé. Haa wo si kutoo leydi waɗi mo kala e ñoƴƴitor ko jooɗii ɗon. Wata yiɗu goɗɗo ɓurnaa hoore ma. Meɗa anndi ko ɓe Alla yiɗi ɓen tun jaɓi Nulaaɗo makko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko Nulaaɗo Alla. Woɓɓe no wi'i si yi'aali huunde en hoolotaako. An ɗoo o tigi e wowlataa haa fow faama. Kono ko jooma hakkil. Ndartee lan vidéoji ɗin. Gila mi yalti UFDG, mi ari RPG, ko mi haalani on fii Cellou kon fow on yi'i. Mi yetti non o yahay élection présidentielle, parce que ɗum non ko kanko concerné. Cellou Dalein perdini hoore mum. Cellou ko législatif duwanoo yaade. O sali parce que mo anndi woɓɓe goo no ton heɓay. Cellou Dalein yahataano élection, ko ɗoo o salotonoo si mo faalanoo on wallude. Mais Cellou Dalein travaille pour Alpha Condé. Cellou Dalein travaille pour le RPG Arc-en-Ciel. Cellou Dalein c'est un businessman, ko ɗum ɗoo o anndi, kanko so heɓii lanni. Moi, je vous dis aujourd'hui encore, mi torike on, mi jeeji on. Si ko hoyre on waɗi, si ko fiɗo kaaƴe on waɗi, alaa ko on waɗaali, kono on tawi naa ɗum okkata laamu, ma arayno hannde ko onon laami. Changez stratégie, yiɗee ɗiya leƴƴi, yiɗee hoore mon, teddinee hoore mon, parce que teddingol hoore mon ko yiɗugol mo mun taw. Accee tewtagol ɓee wonɓe fempaade ko réseaux sociaux ji ɗoo, e fenugol, "Waɗee ɗum ɗoo, waɗee ɗum ɗoo, waɗee ɗum ɗoo." Bee pale wonɓe ɗaɓɓude vue. Hiɗon anndi. Ko ɗum min, min buyno ɗoo goy ɓe yiɗaa lan, kono ɓe hutaaki lan. Min non, je préfère ça. Hooleede e ɗi hara hiɗa yiɗi lan. Non. Min, hara ɗa yiɗi lan, kono ɗa hutii lan. Je préfère añaa lan, mais hara ɗa hoolii lan. Ɓee bonbon blogueur ɓe ɗoo fof ko fenaandeeɓe, ko wonɓe ɗaɓɓude vues. Anndi hay si ɓe yennii Nulaaɗo makko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, si ɓe arii FDG, yimɓe ɓen kellanay ɓe, parce que ko njuunuuɓe e njufuluuɓe. Yimɓe no ko Facebook ɗoo ɓe souteniraali Sellu Dalen, parce que ɓe yiɗi Sellu maa, parce que ɓe hoolii Sellu maa, parce que ɓe faalaa yo Sellu laamo. Non! Ko ɓe soutenir Sellu ko fii soofugol tettere maɓɓe ɗen, parce que ƴiiƴan maɓɓe no mettiri. Ko ƴiiƴan honɗun ɓuri mettude e aduna on? Ko mboddi ka, parce que mboddi ko ndi haynaa woo, ndi ƴettante ɗuma. Leggal ka. Hiɓe haaɗi ƴiiƴan wa mboddi, parce que mboddi a haynoto ndi tun ƴetta leggal, ndaaraa no waɗiraa ni. Tappugol hara kadi ko hoore nden ngo visata. Ko ɗum ɓe huli. C'est pas parce que ɓe yiɗi Sellu. Min mi yettike on fankinoowo lan ko réseaux sociaux on non o heɓaaka taw. Mais à un moment donné, sa hewti stade ji goo, il faut changer. Min objectif an on. Miɗo weltani Allaahu lanɗo taguɗo lan on. Hay si mi maayi hannde jooni, haray miɗo weltani Allah parce que mi yii nde ñalaande, oui. Mi votanii goɗɗo, mi yii o laamike. CENI jonni résultat, Cour constitutionnelle on validi. Sellu Dalen yiɗaa on. Changer stratégie yo onon UFDG. Changer stratégie. Changer stratégie. Ɗon anndi ko on woni fierté? Pullo Fuuta hari ɓaawo ɗo, mo woni fier. Mo woni fier siirugol paɗe. Mo woni fier yeegol bonbon mente. Mo woni fier puusugol sariiti. Mo woni fier tappugol bireedi. Pullo aɗon woni fier. Ko on Pullo Fuuta mi faalaa yiitude wonɗo fier ko watta kon. Jooni en wonaa fier. En mawnintini. En sikku hiɗen ɓuri ɓeya, ko fenaande non. Ko Alla anndi ɓurɗo. Alla no wi'i ko Alqur'aana mun, kala julɗo ko on gooto. Julɓe ɓen ɓe fop maɓɓe ko on gooto. Pullo Fuuta hari no hooli Alla ko sifa mun alaa. Jooni mi jiboto, ene hara ko ɓe, est-ce que hara ko leñol gootol an ngol nii? Pullo Fuuta hari anndaa hoyre. Hannde ko réseaux sociaux wonɓe yennude ɓen ko enen. Ko enen yennata. Ko enen wowlata haalaaji ɗi goɗɗo sustaa nande. Sa wowlii ɓe mono. Hiɗen anndi non no fuɗɗii ko galleeji men. En yiɗindiraa no fuɗɗii ko galleeji men. No fuɗɗii ko baaba gootaaku. No fuɗɗii ko cuuɗi. No fuɗɗii ko bappa. Si en change, en fuɗɗoto ton taw, change en ton taw, yiɗindiren, yiɗindiranen, laaɓondiren. Si ndaaren non gere laamu. Maaray ko samakala e fenaande jokkuɗon. Ñande Pullo dimo on yalti fii laamu, ko mi wonta directrice campagne makko on, ko min Fatou Gnelloy yaalani on. Parce que mo anndi mi gaynay, ko mi debbo, ko mi duncoowo, o aranay lan ceemu haa ko suudu an. Fatou Gnelloy, ka ɓiɗɗo debbo. Jooni mi faala enen kadi yo en ndaaru no laamoren. Min na mo d'accord. Min na min lan mari mbuuɗi. Kono lan mari stratégie ji, ko mi ɓiɗɗo mawɗo. Mi ɓiɗɗo tawaaɗo e sincugol coordination haali pular. Ko mi ɓiɗɗo e fondateur UFDG, miɗo anndi politique. Donc, waɗiren ni, waɗiren ni, waɗiren ni, waɗiren ni, fii en hettu ɓee ɗoo. Si en hettii ɓee ɗoo, ko ɗum nafata en. Ndaaree hannde président États-Unis on. Ndaaree ko o yehi boobo on ɓalewun kun o jikki. C'est une fierté. Awa changen. Goɗɗo yañataa leñol mum. Min ñande kala mi woni mone leñol an ngal, yo Alla walan ɗum ƴettita. Kono miɗo contre système UFDG on. Mi wona e contre on haa ñande ɓe change. Ñande ɓe change o, haray c'est fini. Ñande mi añi Pullo Fuuta wato mi heɓu nafa, ɓiɓɓe am ɓe wat, yo Alla walan ɗum ƴettita. Kono naafigiyaagal e fenaande nden accay hakkundeeji men. Bonki e ngañaneendi ndin accay hakkunde men. Laamu annden ko Alla okkata. Kala innuɗo on ton udditi boutique mum, tawa famille mum alaa ɗo, himo Sénégal, kanko e ɓeynguure makko fof. Hiɗon anndi, hiɗen anndi. Alaa añanɗo taw ɓuri en enen, en yiɗindirana. A udditay ɗo place yeeygol, goɗɗo ara uddita sifa mum. Hiɗon anndi en changeay on sommen e jikku mon. Min mi alaa goy ɗo haalangol, jonnugol notion mo kala anndi no naɓirta aduna mum on. Woɓɓe ko yiɗi ko daragol e naange, woɓɓe ko e ɗowdi, min ko ɗowdi ndin mi suɓi. Miɗo wondi e laamu ngu, mi wonda e maggu haa ñande mi yii Pullo dimo faalaaɗo laamu hara hii on ɗon ko faalaaɗo laamu tigi. Parce que faalaaɗo laamu on discours ji makko ɗin wonaa discours haineux. Nde ñande si hewti, Mi wonda e makko men laamoo kadi. Min min ni non ɗo, j'ai tourné la page. Mais yimɓe ɓen, ɓe anndaa ɓuttu, ɓe yiɗaa ɓuttu. Ŋeeloy ko menen inni yo ferme compte makko on, o udditay mo dans quelque temps. Je l'ai mis, parce qu'il est administrateur sur ma page. Min ni mo de tourner la page, je ne veux plus que ces vidéos passées là et tout, yo mo, d'accord? Moi, j'ai changé de stratégie. Mais je suis pas une blogueuse, non. Min ko politique mi anndi, ko ɗum mi yiɗi, ko ɗum kadi mi waɗata. Mi waɗa e le ɗum haa ñande kadi. Mi accani blogueur e blogueuse ɓe ɓen Facebook kon. C'est quand c'est nécessaire. Min on alaa hulɓinoowo lan. Ko jeejoowo lan yo mi accu, mi acca. Ko mi hersu. Mi haalana on kadi. He, so on jaɓi accee, yiltitee, wata on sattinan hoore mon. Wonaa Sellu yoɓata lekkol paykoy mon. So on nawni, naa Sellu Dalen ñawndata on. Wonaa Sellu ittanta on dépense. Wonaa Sellu jonni on hoore manankun. Si manankun mun perdi, Sellu Dalen jonnata on. Yehee, tokkitoɗon e golleeji mon ɗin. Acciron ni yaltugol e hoore fenaande. No haa si mi darike hannde min ni jooni, ko min laami Amérique. Sellu ko ɗum woni on haalande. Ah, min kadi ko mi woni président on États-Unis. Ko on ɗum nafata lan maa nafa jokkuɓe lan ɓe. Ɗum nafay lan. Sellu ko fenaande woni haalande on. To on jento ɓe yimɓe sulaarɓe, droguéɓe. Ɓe anndaa ko faalaa ko réseaux sociaux ɗo. Wonɓe ɗaɓɓude fii yo ƴiiƴam mum welu. Min mi haajaaka, mi haalanii on, mi faalaaka giggol goɗɗo. Min ko confiance mi ɗaɓɓi. Min je m'en fous. Giggol goɗɗo, giggol boobooɓe am ɓe, neene gootooɓe am ɓe, yimɓe annduɓe lan ɓen no yoni lan. Giggol Alla e Nulaaɗo ngol no yoni lan. Lutte e hoyre, min on nantataa miɗo yenna ɗo. Mi tournino on page. Mi aray non mi haalna on goonga kan, parce que no muusi, ɗum ɗo ñam muusa yo ɓuri hoyre nden. Mi yennitataa ɗo. Senkum protocole, o inni ñande o nani miɗo yenna. Wonaa ko mi sikki kon. On ɗon le, ko on ƴetti Alpha Condé haa ko bela e baaba. On ɗon no ɓurani lan hay Alpha Condé. On meɗen yiɗi mo ɓuri hay Alpha Condé, parce que wata annditu ko onno ko yanuɗaa ɗon, yejjitaa ko feggiɗaa ɗon. Sa nanii fii amen hannde no dow, no wowlee fii amen no ko aduna on fow no haala, RPG fow no yiɗi men, ko barki Alla e Senkun Kaba, le protocole. Men yeggitataa, menen naa men dugula, annduɓe ɓen anndi meɗen yiɗi tagaaɗo. Annduɓe men ɓen no anndi ko men ɓe jikke. Sellu ɓay tun ukkike e amen, ko ɗum waɗi mi haalanno. Min ɓernde am ɓutti e Sellu Dalen. J'ai dit, j'ai fait. Combat mo men waɗi on, wanaa goɗɗo waɗani mo. Men hollu, men sacrifie vie amen on. Hay si mi luttuno e mum, min Faatu, haray la yondinani Alla. Ko mi haalanta on, onon siɓɓe am ɓen, wata on tawto yimɓe perduɓe perdina on. Wata on yiɗu Sellu ɓurnon hoore mum. Min miɗo yiɗi Alpha, kono ko hoore am no ɓuran lan Alpha Condé. Mo mi yiɗata mo ɓurna hoore am o ko ɓurnaaɗo tageede Nulaaɗo makko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Terte fenaande. Innugol, si min ni on jooni ko min laami Amérique, ko ɗum nafata lan, nafa yimɓe am ɓen. Sellu ko fenaande jokki. Mo anndi o perdi, Sellu s'est autoproclamé fii yo daɗu on, parce que mo anndi ko rebelle ɓe o mari. Udditee gite mon ɗen. Port on e aéroport. Jooni si mo laamino, o yaltinayno nanngaaɓe ɓen ko kaso. O yahayno o yaltina détenu politique on. To on jaɓu nanngitegol hannde kadi, acciree ni. So on yiɗaa lanɗo, teddinee mo. Laamu e tagaaɗo no waawa woofoonde e hayre. Si a lappike e mayre, ko an fusata, si nde lappike e maa, ko an fusata. Min on ɗoo, kala lanɗo laamiiɗo, mi teddinay mo. Miɗo waawi non hara mi yiɗaa mo few, kono mi teddina mo. So on jaɓii, changer stratégie. Aree ndaaron, onon fulɓe wonɓe ɓen ko page, ndaaree ko onon tun woni yennude ɗoo. Fulɓe Ba, Bari, Jallo, Sow. Ay ɗum, nde hoyre, et puis yennon lan, mi wi'aa on, mi waɗaa on. Kala yennuɗo lan, ukkii e gere amen, menen e Sellu, mi torki Alla, mi fattike Annabiijo, yo Alla okkor mo ko o hilnoo. Yo Alla ittu gere amen ɗen. Kala tooñuɗo men ko Facebook ɗoo, ukkii amen, men wi'aa mo, men waɗaa mo, men anndaa mo. Min ɓe mi yalti, mi jaabii ɗoo ɓen fow ko ɗaɓɓituɓe lan. Buy kadi mi jaabaaki, buy kadi mi jaabotaako. Parce que ɗa anndi yimɓe ɓen si no faalaa anndaade ko min ɓe attaquata, ɓe waɗa buzz. Ɓe inna Faatu Ŋeeloy, parce que anndi Faatu Ŋeeloy woni star. Hay mi tutti, hara ɓe humpa anndude est-ce que ko blanc, est-ce que ko vert, est-ce que c'est du violet. Voilà. Et min, j'accepte. Wonaa min. Ko tan on fewndori non. Ñanda goo feƴƴay, ñanda goo haray ko fii woɓɓe wona haaleede. Mais pour le moment, yiɗuɗaa yiɗaa ko ɓe fii Ŋeelo e UFDG RPG non wowlete e aduna on. Ya. Et moi, je suis fière. Je suis fière de soutenir le président Alpha Condé. Et je suis encore fière d'être une militante engagée. Et je suis fière et je resterai fière et fidèle au président Alpha Condé. Kala ko kutilan fii Alpha Condé, je le ferai. Ya. Parce que c'est un homme de paix. Alpha ko Allah ko ɓernde makko nden. Mo mari ɓaawo yaajungo. Il accepte tout. Donc, yenne, onon worɓe fulɓe ɓen hannde, anndi ko so yenni tuube mon ɗen immo. Allah jarribinoke on buy e mon. Ya, ko jarribo wonduɗon e mum. Yennon rewɓe, yennon neene rewɓe, yennon ben maɓɓe, hersinon debbo. Allah halkay fii kala gorko hersinɗo debbo. Allah bonnay fii makko, bonna feere makko e faale makko. Min ɓernde an no ɓutti e mum. Min haajan alaa e mum. Parce que goɗɗo nde ñande ima alajiiɓe Angleterre ɓe noddi lan. Ɓe ni lan nen Faatu. Ɓe wi miɗo yiɗi on, miɗo yiɗi ko wolton kon. Ɓe wi kono saayiji no feƴƴi mi susta ndaarde direct ji mon ni. Parce que ko hoyre nden ɓuri ɗuuɗude. Min ni ɓe ko goonga e ɓe yaafo. Min ni wattata. Ɓe wi ko haala ton ko yimɓe ɓen nanay, wata on yennu. On feƴƴiino ɗon. Min ni ko goonga. Ɓe wi lan, onon e ɓeya na on gootun. Si 10 yenni on ɗo, ɓe yiyata ɗum ɗon. Mais onon so on yalti on jaabi ko gooto, ko ɗum ɗon yimɓe ɓen yiyata. Wata on jaɓu aadenjo gooto bonnana on. E mi jaɓi. Après mi inni ɓe ko goonga, min ko tigaare wootere ñolnde bonnata. Ɗeya hedditiiɗe fof ko wunduko. Sa maɗɗike tigaaje ko ɗe moƴƴi o, sa waɗɗike wootere bonde, tu es obligé tuttugol. Min ɓe mi yennita, mi yennata. E mi yennata hannde kadi, parce que min objectif an on, o woni ko fen. Ko mi faala kon mi yi. Je voulais voir Alpha Condé. J'ai fait ɗuma promotion nouvelle constitution. J'ai vu. J'ai fait promotion premier mandat de la quatrième république de Alpha Condé. J'ai vu. Aïcha Kamara, je t'aime aussi. Merci beaucoup. J'aime toute personne qui m'aime. C'est ça la vie. Même le prophète Mohammed, paix salut sur lui, c'est pas tout le monde qui l'aime. Même à là où on parle, là, il y a des personnes qui sont sorties, l'attaquer, parlent, et ils veulent saboter, non? Donc, moi, Fatou, ça, c'est le iPhone 12 Pro. Il a pris ça, il nous a donné. Il a donné un à Ngelo, il m'a donné. Ça nous va droit au cœur parce qu'il nous considère comme ses enfants. Tout à l'heure, on était ensemble. Yeah, j'étais fatiguée. Je voulais faire un direct, vous le montrer. Vous dire que oui, c'est lui encore le président. Vous avez vu mon téléphone? Ça, c'est le cadeau de papa. Le champion des champions, mon père Alpha Condé. C'est le iPhone 12 Pro. Il m'a donné un. Leydi ndin Lagine ɗo. Onon yimɓe ɓe mi hawti, maa ɓe hannde e janngo senndata en, ɓe politique hollindiraali en ɓen. Kala wiiɗo fii politique wadda e men, miɗo jaɓi. To on yeggitu baaba an, janvier le 1er, il aura 2 ans gila ɓe feƴƴini. Mi yaali boora an baaba, mi nanaali to boora an, lan wuuri selli. Wonɗo woo wonɗo, si mi nanaali to makko, maa mi yiyaali mo, tampintaa lan. Ko mi waawi wonde ɗon 2 ans. J'ai pas vu mon père, j'ai pas entendu la voix de mon père. 2 ans. Toute personne qui veut me couper la parole, la personne est la bienvenue. Min goɗɗo hulɓinaa lan, goɗɗo ɗenƴinaa lan. Voilà. Mi hollindiraa goɗɗo e Sellu, Sellu hollindiraa lan e goɗɗo. Goɗɗo kadi hollindiraa lan e Sellu. Ma vie politique, c'est ma vie politique. Ça ne concerne que moi. Vie an politique kon ko vie politique kan. Ko min concerne. Concerne hay boobooɓe an ɓen. Concerne famille an on. Concerne hay jombuɗo lan dewgal e sunna e farila. Ko min personnellement concerné. Ma vie politique ko min. Voilà. Kala yiɗuɗo lan, fii miɗo wondi e Alpha Condé, ɗo soutenir mo, o jaaraama. Kala mo yiɗaa lan, fii lan soutenir Alpha Condé, o jaaraama kadi, min miɗo yiɗi hoore an. Donc, accee yennugol, accee yaltugol. So on yalti, min on ɗo, so on yalti, on yiyay. Mi fenantaa on. Ɓiɗɗo Sellu alaa ɗo e yaltugol. On yaali jiwo makko on, on yaali juuɓe makko ɓe, on yaali gorko makko. Ene, ɓiɓɓe Sellu ɓen ɓuri on barki. On sikkude laamu ko nii heɓorto? Ñande Allah okki en laamu ngun, hay en yanngotaako fii maggu. Ngu aray woni ceemu hendoɗen ngu. Kono si tawi ɗun ɗon woppi, on hulɓini jamaa on hoore mun. On yenni hay menen, anndiiɓe ɓen sabu amen menen huli on. Min la anndi goɗɗo ni Faatu mi yiɗaa Alpha Condé few. Mais lan welti ko Alpha laami kon, parce que Sellu ko dictateur, Sellu ko aadenjo assassinjo, Sellu ko ittoowo wonkiiji ɓiɓɓe yimɓe, Sellu ko aadenjo mo wonaa julɗo, Sellu naa tagaaɗo, Sellu naa bani Aadama yiɗuɗo yimɓe mum ɓen. On ni min mi yiɗaa Alpha Condé few, on ni mais lan welti ko laami kon. E min miɗo welti hannde parce que on innuno ɗo men maayay, on waray men, ni e ni si Sellu laamike. Tant que Sellu no mari miijo bongo fii amen, ñande o yaaray ɓaawo. Min ɓernde an no ɓutti hannde. Ko ɗum waɗi min haaju an alaa. Et puis mi yettike on ko waawanɗaa mboddi ko taƴugol hoore mayri on. Kono innaandi pilli pillinnotaako, ɗum ɗon a fenay. Min ɓernde an no ɓutti e mum. Ko men faalaa kon men waɗi. Allah okkitii men laamu kadi meɗen ɗo. On faamii ɗum? Donc pilli pillinnee ton, yennee ton, yennon ton, sunkon ton, pirpirinno ɗon 1 mois, 2 mois, 3 mois ɗo. On sumanti on dogay kadi ɗaɓɓiton. E Faatu ɗa anndi min? Min mi tawaaka ton. Faatu ɗa anndi min na haytira tawaago e min naami on. Min ko mi waɗay ko Allah yamiri kon mofte mun ɗen. Nulaaɗo ko yamiri mofte mun ɗen kon, ko ɗum mi waɗata. Añuɓe lan ɓen, ɓe faalaaka lan ɓen, si ɓe hollii lan haaju, mi wallay ɓe. Ɓe yiɗaa lan ɓen, si ɓe hollii lan haaju, mi wallay ɓe. Ɓe faalaaka lan ɓen, si ɓe torike lan, mi okkoray ɓe. Si mi yi'ii ɓe kadi, mi okkoray ɓe. Fulera Siri, oui, c'est moi, wallahi, les dignes, dignes filles. Moi, je suis la digne fille du Fouta. Et les Korboya, les Ngelo, nous sommes les dignes fils du Fouta. Ya. Oui. Wata on jaɓu perdugol. Oy ko port ɗo, ko Alpha Condé laami. Ko aéroport, ko Alpha Condé laami. La Guinée on ɗo, min naal Guinée Bissau de, ma nokku goo, ko Alpha Condé laami. Et la Guinée, on a dit non en 1958. Gooto waawataa en hulɓinde, gooto waawataa en ɗenƴinde, gooto waawataa en. Yehee janngon seeɗa. Anndi ko tampini on, hiɗon ukki e politique, ko on anndaa politique. On anndaa c'est quoi d'abord la Guinée. Yehee janngon anndon la Guinée. Anndon c'est quoi la Guinée. Wata on tewto ɓe yimɓe on ɓe on fenande fena. Ɓe fenay. Sellu o fenay. Sellu ko recours on no. Na on innuno 2010, na 15, na 20. Awa ko menen haalanton, parce que la pagaille là est terminée. On yiyay non kadi lanni, parce que après l'investiture du président ici, on va faire face aux personnes malhonnêtes qui se trouvent au sein de nous-mêmes. Mais waɗay croix e maɓɓe, ɓe fop maɓɓe. La Guinée, ko prospérité partagée, comme l'a dit le président Alpha Condé, ko ɗum wonta e ndi leydi. Votanɓe Alpha ɓen ba, ɓe votanaali Alpha ɓen ba, droitji maɓɓe ɗin e devoir mo kala, en waɗa e leydi ndin fow wiya. Ça c'est clair, ça c'est fini, on pagaille. Voilà. Donc, accee hoyre nafataa on. On mettinii ƴiiƴan mon. Min o anndi balɗe ɗo ɓay ari fuɗɗike yennutugol ɗo, yottagol hoyreeji ɗin. Min tigi tawi hay mi waalii, mi ɗaanii, mi hoyɗata. Mais mi fuɗɗike hoyɗugol ngol. Min mi yi'ay mi laa ko pos, mi waalto mi ɗaanoo, mi hoyɗa ko laa pos. Ko ɗum kala janfa ko mi eɓɓana Alla bonnay ka. Parce que mi yi'a sadaka. Mi yeetike on min ko min 28 ɓiɓɓe baaba am. Wonno duuɓi 9 si neene an heɓi lan. Alaa toraare Alla nde waɗaaka fii yo Alla addan. Ko nden toraare Alla, Alla jaabini, mi ari. Et il faut reconnaître, miɗo suusi reedu. Si mi wi'i ngiiru, mi yi'ay ngu. Min goɗɗo hulɓinaa lan. Ko woni waawata lan wo, ko gaynata lan ko jeejeede. Ɗum ɗon non, si a jeejii lan, haray a hendike lan. Mi acciray fii Alla e Nulaaɗo makko. Kono innugol sa waɗa ɗum alde ñande goo, mais ni, ni, ni on hulɓinoowo lan alaa. Ko jeejoowo lan mi jaɓa. Kono hulɓinoowo lan alaa. Accee hoyre. Regardez, ils ne font que insulter les Bah, les Barry, les Diallo, les Sow. Ils ont découragé les autres. Haaju an alaa. Hannde si lan maapori goɗɗo nanngaaɗo lan faalaa mo intervenande, mi yaha mi intervena mo, ɓe jonnita lan mo, min na ko min ɓe anndi, oui, miɗo yiɗi mawɗo on, ɓe jonnita lan mo. Si lan faalaa hannde yawgol kala ko mi faalaa, mi yahay. Miɗo ñaamude, miɗo waalaade tranquille. Hino ɓuttani mi dok. Mo ukkike e an, yalti an face to face. Gardiiɓe an ɓen, hon lanndoto mo si ko kam, ko Cellou Dalein heɓi mo? Maa si ko honɗum? Ɓe lanndoto mo ko honɗum? D'accord? Min, je m'en fous. Min ko mi woni haalande ɗum ɗo, kon beru nanooɓe jaɓa ɓen, ɓe Alla yiɗi ɓen. Parce que yimɓe buy goy no ɗo, ɓe Alla no yiɗi ɓen no e mum, Alla suuta e ɓen ɗon, ɓe raliyo, ɓe itta hunduko maɓɓe e politique. Min ko ɗum marnoo ko mi haala ɗum. Donc, c'est ça. Non, mon frère, je te dis, moi je connais des gens, hein, je te jure, ils n'aiment pas Alpha Condé. Mais ils m'ont dit que Fatou, on est vraiment content pour toi parce que de fait qu'Alpha est président, seuls ses militants, ils n'ont pas de débat. Eux, ils ne font qu'insulter les gens. Ils n'ont pas de débat. C'est la violence, ils adorent, c'est la violence, ils aiment et tout. E mi yeeto on, kala nodduɗo ɗo fii ɗee trenge e rail, y a eu des mandats d'arrêt international. On alɗa hikka, on annday ko woni loi kon. Ɓee incituɓe à la haine et la violence, ɓe fow maɓɓe ɓe portana plainte. Ɓay mi yi'i ɗum, mi ŋalɗi ton. Et puis, yennugol Alpha Condé e attaquegol État on font deux. Alpha feƴƴay. Hey, aduna on luttaali. Alpha passe, mais l'État reste. Yennugol Alpha Condé e s'attaquer à l'État font deux. Ɓay non on wi'i on yahaali lekkol, on yahataa lekkol, on anndataa non c'est quoi, honɗum woni luwaaji Gine ɗin, ko honɗum woni Gine. On yi'i aade on faalaa kun mbuuɗi, ɓay naa hay laamu sellu, c'est l'argent il cherche. Aade on faalaa kun kaalisi, on tewtike kun ɗon e kun perdinii on. Ko onon anndi. Min ko mi nata on wata on yiɗu sellu ɓurnon hoore mon. Yiɗee hoore mum, naa sellu naɓ yoɓata école, école ji no arde uddita. D'accord? École no arde uddita. Et puis mi yeeto on hannde, mi fenanta on. Ay ko ko fermuɗon ɗi boutique ji mon, si, annda naa tan contenu, je vous dis aujourd'hui, naa tan contenu de. Kala ko yawɗa heɓa e maaro e nebba. E sabu ɗum kadi, waɗay woɓɓe goo kadi heɓa licence ji goo kadi. Hara hannde kadi, hay marsinangol on ngol ko problème. Parce que si 10 yeeyi nde yeeyata nde, si ko antu yeeyayno, a heɓay intérêt de plus. Mais si 10 yeeyi ko yeeyaynoɗaa ko, mon frère, ma sœur, hara intérêt ma on fanɗay woni. Ça, c'est clair et net. Goɗɗo immotaako ɗo yaha haa Bambeto, acca Kipe. Ma immo Kipe, acca, immo saare yaha haa Kipe, acca saare. Désolé. Donc, on waɗi ko ko fermuɗon ɗi butikaaji mon ɗo. Ɓay Allah waɗi makitiiji mon ɗi rewata nokku goo, sinaa ko frontière ji maa ko port. On yi'a yeeso. Min ko mi haalanton, love you too, Kaba Lamine, thank you. J'aime toute personne qui m'aime, je l'ai dit haut et fort. Love you so much, thank you. Moi, les injures, ça ne me dit absolument rien. J'en ai vu beaucoup. Ça ne me dérange pas. Et c'est normal, tu peux pas être proche du président. Je peux pas que bénéficier. Regardez, l'iPhone 12, je l'ai eu quand? Vous avez vu, non? Vous avez vu mon iPhone 12 Pro, le 12 Pro? Donc, je peux pas avoir bénéficié au bonheur. Et puis, les gens jurent que non, il faut que je gagne tout. Mi heɓata otooje labaaɗe, mi heɓa téléphone ji moƴƴi, mi waala e cuuɗi labaaɗi, mi heɓa mbuuɗi buy. Hara mi heɓata hoyre. Non, si a ɓattike lanno, a heɓay ko weli kon, heɓa ko metti kon. Mi, j'accepte. Mi, j'ai pas de problème. Ce qui reste clair, o message ɗo, ko beru nanooɓe ɓen. Wata on jaɓu Sellu waɗa ɗo beurre, waɗa ɗo mayonnaise. Wata on jaɓu o waɗa on komooɓe. Acciree ni, udditee gite mon ɗen. Udditee gite mon ɗen, yiɗon hoore mon. Sellu he, Sellu. Si Sellu no heɓa laamu ɗo, billahi, wallahi, tallahi, yi'uɗo lan wowi yan tupaas. Ɗum non ko 2007 men wowlanaa ɗum. Sellu naa lanɗo. Ndaaree pullo Fuuta goo ton dimo. Waɗon mo yeeso. Ndaaron si min Faatu, mi wonata directrice campagne on tigi. Kono Sellu o gaynata, o nafata. Jaɓee Sellu o gaynata. Sellu ɓernde nden moƴƴa. Sellu ko aadenjo bonɗo, Sellu ko aadenjo añanɗo. Sellu yiɗaa ɓiɓɓe yimɓe ɓen. Sa yiɗaa ɓiɗɗo goɗɗo, Allah yiɗataa ma. Sellu o mo añani. Sellu hay famille makko on no wulliri mo. Hiɓe songi ɓuri honnu. Sellu nafata. Sellu wonno ɗo ministre transport. Gorko pullo inni lan Faatu. Ko woni ministre, mi welti, min e min ko siɗɗo a woni ɗo ministre transport. Sellu Dalen o ara e jippo koto makko, téléphone on no ko noppi. Bimbi nde mo naata e 9 heures. 17 heures no Sellu no jippo, téléphone on no ko noppi. Haa hannde ɓe hirondiraali. Mi anndaa si ko 2 ans ka ko 3 ans ji wondi ɗon ni. Min non alaa annduɗo Sellu Dalen ɓuri lan min nguy. Foppu si no anndi Sellu ko menen ɓuri annde Sellu Dalen. Sellu no anndi ɗum. Yimɓe tigi tigi UFDG ɓen hara na ñamakalaaɓe jooɗiiɓe ko réseaux sociaux on ɓe ɗaɓɓude giggol yimɓe ɓe. Min mi faalaaka. Min hannde Sellu o yiɗaa lan kono mo hoolii lan. Sellu no hoolii lan parce que mo anndi si mi wi'i mi waɗay. Mo anndi meɗen anndindiri. Donc so on jaɓi udditee gite mon ɗen. Ɓeekee ɗee gite mon. Acciron ni jokkugol Sellu. Sellu nafata. Sellu gaynata. Sellu ko fus. Sellu ko yimum. Sellu ko aade mum. Sellu gaynataa, o duncataa. Tertee Sellu Dalen. Ɗaɓɓee pullo Fuuta dimo gaynoowo. Yiɗuɗo yimɓe leydi ndin. Ndaaren on ɗon. Kono Sellu Dalen o gaynataa. Sellu gaynataa, Sellu gaynataa, Sellu gaynataa. Ɗum mi haalanii on, notee ɗo maron. Ko mi haalanno on kon fii Sellu non fof, on anndi ñannde goo min ni Sellu Dalen, himo waawa colun bannanteekun. Ƴetta feeteewo ngon, banna, waɗa ton tiga e kaaba, jogo, haɓɓa ɓokkun, joɗɗina to. Anndi sonndu ndun si ari kangu walaa yiide ko bannaa kon, ko tigaaje ɗen woni ndaarde. Ara naatun tun kippa, ko ɗum woni Sellu Dalen. Kala banna mo waɗanaa wukkoto e makko. Ko honɗun naɓi Sellu élection, sinaa wallugol men, validangol men constitution on, un, deuxièmement, valida kadi, waɗa kadi valeur e o élection présidentielle. E julɓe, mi torike on yo siɓɓe an fulɓe Fuuta. Udditee gite mon ɗen, tertee Sellu. Sellu Dalen, min tonton an ɓe wowluno 2007. Ɓe wi'i Sellu Dalen o mo sutiɗaa Alajji an lorri fulangu, ɓe ni ɗum baaba an. Ɓe wi'i Sellu Dalen, no waawa anndi sa ari ni ɗa jogii ndiyan, hera ɗa jogii ndiyan. Ƴoogaa ndiyan ara. Ƴettaa ɗan ndiyan wayla e nder basagaare. Ɓe wi'i na hara ndiyan ɗan joginoɗaa ɗan, wonaa ɗan maraaki. Ko ɗum woni Sellu. Ɓe wi'i Sellu no waawa, ɓen ni a ƴoogii e basaga Alajji. A ƴoogii e basaga. Sa ƴoogii e basaga, ko honɗun nafata ma? Sinaa e ɗan hibbude, si hibbiino nokko. Jooni hino ɗan ndiyan ɗo, si mi waylii ɗan ko basagaare, ɗun nafay lan, reportanay lan goɗɗun. Hara mi perdii ɗan ɗo. Mi hettataa ɗan wonɗan to. Hin? Mi alaa stock, awa mi jaɓ jeegi on. Change stratégie. Change stratégie. Pullo Fuuta tun lammintaa pullo ɗo. Soosoojo tun lammintaa soosoojo. Maninkaajo tun lammintaa maninkaajo. Forestierjo tun lammintaa forestier. Ko bee yimɓe ɓiɓɓe leydi Lagine ɓen vootana goɗɗo. Ɗun ɗon non ko en yiɗu hedditiiɓe ɓen, ɓannen ɓe, suɓoɗen ɓe, yiɗanen ɓe, hollen ɓe ko men ko ko maɓɓe. Hollen ɓe si en heɓii ɓe heɓay. Hollen ɓe en alaa ɗaɓɓirde laamu fii yottagol ɓe. Hollen ɓe en alaa ɗaɓɓirde laamu fii vanjagol ɓe. Kono on hulɓinii ɓe. Sabu amen menen fii Sellu yani, aduna on fof woni forestier, woni baaga, woni tooma, woni gerse. Kala Guinéen nge wonɗo Lagine e mo alaa Lagine, no anndi hakkunde amen e Sellu Dalen, mo anndi militanɓe Sellu ɓen, hoyreeji ko ɓe waɗi men kon, e jaggu ko ɓe holli men kon. Jooni hin, ɓe suusay ɗon sikkude. A accaali siɗɗo ma mo wolduɗaa haala woota. Mo hootidataa nokku gootun. Ɓay si wiyaama Fuuta, Fulɓe ɓen hootu ko Fuuta, yo mo kala hootu, yo Fulɓe ɓen hootu ko mun, ko Fuuta hootte. Si on tigi hewtii Fuuta, ko ko mun mo Fuuta, kono fuɗɗii on to. Fuɗɗii maa mun ka. Mo kala hoota e woni ko Fuuta mun, min ko Labe mi hootta. Mi yaha haa Ŋeloy Misira mi jooɗo. Ŋeloy ko nder Kubiya, a feƴƴay Kubiya, ye feƴƴa Basara, feƴƴa Faafaya si hewta Ŋeloy Misira. Village on reculé wun, kono hannde sa naati ton, alaa ko alaa e village on. Ɗum non, sa yii no metti yaade, kono sa hewti ara yiɗaa artugol. Awa mi yeeto on, goɗɗo añataa siɗɗo mum, goɗɗo añataa mo mum. Min ko stratégie UFDG on, yimɓe UFDG, comportement maɓɓe on woni mi yiɗaa, mi suusataa, mi añataa pullo. Naa fulɓe ɓen fof, fulɓe goo no ɗo, ils sont bien, ils sont très bien. Ko ɗum waɗi min mi inni UFDG c'est une communauté, pas la communauté Peul. Voilà. Naa communauté Peul on de. Voilà. Ko mi haalanta on, udditee place ji mon ɗin, wata on bonnan hoore mon, ko feƴƴata to feƴƴinoron. Laamu si welataama, ɗofto ngu teddinaangu fiya daɗu. Si ɗum woopi, ɓe appliquer loi. E mi fenanta on hikka stratégie ji ƴettaaɗi ɗi. Ils vont appliquer la loi, même moi, quand je déconne aujourd'hui, ils vont appliquer la loi. D'ailleurs, ils vont appliquer la loi sur moi. Que vous-même, vous allez dire, ah, même Fatou Gnelloy, on n'a pas laissé. Et je serai fière du président et je serai fière de toute personne qui va appliquer cette loi contre moi. Voilà, on doit tous respecter. On doit respecter la loi, c'est fini ça. On peut plus manquer, on peut plus manquer du respect au chef de l'État, on peut plus manquer du respect à l'État. Ça, c'est terminé. Débat clos. Voilà. Et le combat, ça continue. Pas de recul.